Hækkaði. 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 Skoðunarferðir. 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 Prósent. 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 Framundan. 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 Tannlæknir. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hreinsa. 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 Við. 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 Tannpína. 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 Steikja. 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 Hækkaði. Hækkaði. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Prósent. Prósent. Framundan. Framundan. Tannlæknir. Tannlæknir. Fara framhjá. Fara framhjá. Hreinsa. Hreinsa. Við. Við. Tannpína. Tannpína. Steikja. Steikja. Flugdreka. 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 Vísindamaður. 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 Kasta. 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 Efni. Efni. Efni.
Efni. Uppáhalds. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Leyndarmál. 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 Bardagi. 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 Ná. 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 Aðal. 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 Flugdreka. Flugdreka. Vísindamaður. Vísindamaður. Kasta. Kasta. Efni. Efni. Uppáhalds. Uppáhalds. Nú þegar. Nú þegar. Leyndarmál. Leyndarmál. Bardagi. Bardagi. Ná. Ná. Aðal. Aðal. Hiti. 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 Rúm. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Snjór. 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 Heilbrigt. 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 Kona. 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 Dýrst. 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 Vara. Vara.
Vara. Vara. Sapna. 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 Brut. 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 Hitti. Hitti. Rúm. Rúm. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Snjór. Snjór. Heilbrigt. Heilbrigt. Kona. Kona. Dýrt. Dýrt. Vara. Vara. Sapna. Sapna. Brut. Brut. Tengja. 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 Hætt. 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 Hvernig. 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 Skilaboð. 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 Ökumaður. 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 Breyting. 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 Athuga. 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 Lif. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Mikilvægt. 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 Tengja. Tengja. Hætt. Hætt. Hvernig.
Hvernig? Skilaboð. Skilaboð. Ökumaður. Ökumaður. Breyting. Breyting. Athuga. Athuga. Lyf. Lyf. Á meðan. Á meðan. Mikilvægt. Mikilvægt. Saman. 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 Erlendum. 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 Stundum. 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 Sína. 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 Skoðun. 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 Sjá. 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 Rúta. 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 Hort. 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 Ungfrú. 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 Umhverfi. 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 Saman. Saman. Erlendum. Erlendum. Stundum. Stundum. Sína. Sína. Skoðun. Skoðun. Sjá. Sjá. Rúta. Rúta. Hort. Hort. Ungfrú. Ungfrú. Umhverfi. Umhverfi.
Framan. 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 Hlaupandi. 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 Hratt. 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 Sérstakt. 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 Byggja. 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 Sammála. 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 Garður. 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 Kirkja. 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 Para. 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 Framan. Framan. Hlaupandi. Hlaupandi. Hratt. Hratt. Sérstakt. Sérstakt. Byggja. Byggja. Sammála. Sammála. Garður. Garður. Kirkja. Kirkja. Bara. Bara. Réttgirningur. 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 Móðir. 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 Plast. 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 Hala. Hala. Hala.
Hala. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Dagatal. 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 Heilsa. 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 Myrkur. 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 Eyja. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Réttgirningur. Réttgirningur. Móðir. Móðir. Plast. Plast. Hala. Hala. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Dagatal. Dagatal. Heilsa. Heilsa. Myrkur. Myrkur. Eyja. Eyja. Benda til. Benda til. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Spurning. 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 Kalkútt. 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 Hérna. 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 Snjallt. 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 Skáp. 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 Kallkyns. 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 Fara. Fara.
Fara. Fara. Miðja. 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 Vinnur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Spurning. Spurning. Kalkútt. Kalkútt. Hérna. Hérna. Snjallt. Snjallt. Skáp. Skáp. Kallkyns. Kallkyns. Fara. Fara. Miðja. Miðja. Vinnur. Vinnur. Reykur. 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 Virðast. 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 Heiðarlegur. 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 Finnst. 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 Vel. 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 I. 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 Listamaður. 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 Lá. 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 Fljótur. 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 Virðingu. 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 Reykur. Reykur. Virðast. Virðast. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Finnst. Finnst. Vel. Vel. Í. Í. Listamaður. Listamaður. Lá. Lá. Fljótur. Fljótur. Virðingu. Virðingu. Hægur. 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 Sólríka. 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 Umönnun. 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 Þrettón. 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 Þurrt. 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 Fortíð. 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 Virkni. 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 Teiknimynd. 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 Snovi. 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 Hægur. Hægur. Sólríka. Sólríka. Umönnun. Umönnun. Þrettón. Þrettón. Tákn. Tákn. Þurrt. Þurrt. Fortíð. Fortíð. Virkni. Virkni. Teiknimynd. Teiknimynd. Snofi. Snofi.
Bardagamaður. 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 Röð. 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 Þörf. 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 Velkomin. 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 Hrísgrjón. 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 Járnbraut. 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 Bolti. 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 Dæmi. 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 Annar. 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 Merki. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Röð. Röð. Þörf. Þörf. Velkomin. Velkomin. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Járnbraut. Járnbraut. Bolti. Bolti. Dæmi. Dæmi. Annar. Annar. Merki. Merki. Planta. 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 Gott. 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 Fyrir. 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 Nap. Nap. Nap.
Nafn. Eigandi. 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 Staðreynd. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Nótt. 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 Ljós. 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 Postkort. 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 Planta. Planta. Gott. Gott. Fyrir. Fyrir. Nafn. Nafn. Eigandi. Eigandi. Staðreynd. Staðreynd. Hér að framan. Hér að framan. Nótt. Nótt. Ljós. Ljós. Póstkort. Póstkort. Blár. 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 Umdæmi. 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 Ita. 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 Hlátur. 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 Fótur. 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 Lána. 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 Tungl. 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 Hávaði. Hávaði.
Ávaði. Ávaði. Sett. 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 Meðan. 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 Blár. Blár. Umdæmi. Umdæmi. Íta. Íta. Hlátur. Hlátur. Fótur. Fótur. Lána. Lána. Tungl. Tungl. Ávaði. Ávaði. Sett. Sett. Meðan. Meðan. Miði. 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 Hlusta. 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 Fullur. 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 Koma. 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 Himinn. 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 Och. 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 Bokasapp. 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 Slagau. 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 Heil. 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 Hjarta. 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 Miði. Miði. Hlusta. Hlusta. Fullur.
Fullur. Koma. Koma. Himinn. Himinn. Og. Og. Bókasafn. Bókasafn. Slaka á. Slaka á. Heil. Heil. Hjarta. Hjarta. Leikstjóri. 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 Fáir. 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 Frí. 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 Smellur. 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 Verkfræðingur. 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 Stoltur. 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 Duglegir. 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 Gott. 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 Fátækur. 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 Sapp. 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 Leikstjóri. Leikstjóri. Fáir. Fáir. Frí. Frí. Smellur. Smellur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Stoltur. Stoltur. Duglegir. Duglegir. Gott. Gott. Fátækur. Fátækur. Sapp. Sapp.
Þoka. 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 Vægt. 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 Hitastig. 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 Hálsi. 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 Hunang. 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 Miva. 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 Vekkur. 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 Fötu. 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 Picking. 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 Foca. Foca. Vægt. Vægt. Hitastig. Hitastig. Hálsi. Hálsi. Bí. Bí. Hunang. Hunang. Miða. Miða. Vekkur. Vekkur. Fötu. Fötu. Bygging. Bygging. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Ráðlergja. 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 Veikur. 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 Nýtt. Nýtt. Nýtt.
Nicht. Quieter. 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 Markmið. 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 Án. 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 Staða. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Flugmaður. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Ráðleggja. Ráðleggja. Veikur. Veikur. Nýtt. Nýtt. Hvítur. Hvítur. Markmið. Markmið. Án. Án. Staða. Staða. Í kvöld. Í kvöld. Flugmaður. Flugmaður. Líka. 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 Sjampó. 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 Sterkur. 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 Engin. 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 Sem. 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 Grípa. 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 Fest. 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 Lögfræðingur. Lögfræðingur.
Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hált. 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 Húsbóndi. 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 Líka. Líka. Sjampó. Sjampó. Sterkur. Sterkur. Engin. Engin. Sem. Sem. Grípa. Grípa. Fest. Fest. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Hált. Hált. Húsbóndi. Húsbóndi. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Próf. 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 Markaður. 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 Leika. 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 Langt. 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 Veður. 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 Heyra. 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 Stór. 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 Afsökun. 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 Hlaupari. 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 Finna upp. Finna upp. Próf. Próf. Markaður.
Markaður. Leika. Leika. Langt. Langt. Veður. Veður. Heyra. Heyra. Stór. Stór. Afsökun. Afsökun. Hlaupari. Hlaupari. Klárt. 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 Takk. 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 Póstur. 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 Hermaður. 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 Sóun. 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 Skaða. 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 Hvísla. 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 Klerk. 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 Borga. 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 Ofbeldi. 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 Klárt. Klárt. Takk. Takk. Póstur. Póstur. Hermaður. Hermaður. Sóun. Sóun. Skaða. Skaða. Hvísla. Hvísla. Klerk. Klerk. Borga. Borga. Ofbeldi. Ofbeldi.
Uppgötva. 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 Engill. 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 Fyndið. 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 Hættulegt. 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 Borg. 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 Leikfang. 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 Fættur. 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 Upplýsingar. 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 Skál. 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 Dropi. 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 Uppgötva. Uppgötva. Engill. Engill. Fyndið. Fyndið. Hættulegt. Hættulegt. Borg. Borg. Leikfang. Leikfang. Fættur. Fættur. Upplýsingar. Upplýsingar. Skál. Skál. Dropi. Dropi. Ég. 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 Gráta. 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 Tré. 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 Vondur. Vondur. Vondur.
Vondur. Dreki. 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 Einfalt. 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 Banani. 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 Sälja. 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 Höfuðborg. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Ég. Ég. Gráta. Gráta. Tré. Tré. Vondur. Vondur. Dreki. Dreki. Einfalt. Einfalt. Banani. Banani. Selja. Selja. Höfuðborg. Höfuðborg. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Peninga. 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 Beint. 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 Eldur. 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 Korn. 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 Stærð. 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 Ferðast. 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 Viltur. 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 Kaka. Kaka.
Kaka. Kaka. Fjarverandi. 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 Vinna. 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 Peninga. Peninga. Beint. Beint. Eldur. Eldur. Korn. Korn. Stærð. Stærð. Ferðast. Ferðast. Villtur. Villtur. Kaka. Kaka. Fjarverandi. Fjarverandi. Vinna. Vinna. Vegabréf. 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 Klúpurinn. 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 Krakki. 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 Drottning. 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 Hugrekkur. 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 Levun. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Framtíð. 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 Tapa. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Vegabréf. Vegabréf. Klúpurinn. Klúpurinn. Krakki.
Krakki. Drottning. Drottning. Hugrakkur. Hugrakkur. Lifun. Lifun. Vegna þess að. Vegna þess að. Framtíð. Framtíð. Tapa. Tapa. Í burtu. Í burtu. Sjálfboðaliði. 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 Eiga. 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 Lexia. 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 Viðskipti. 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 Töflu. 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 Skordýr. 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 Gerast. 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 Ökutæki. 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 Blæs. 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 Ódýr. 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 Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Eiga. Eiga. Lexía. Lexía. Viðskipti. Viðskipti. Töflu. Töflu. Skordýr. Skordýr. Gerast. Gerast. Ökutæki. Ökutæki. Blæs. Blæs. Ódýr. Ódýr.
Skæri. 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 Muna. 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 Mjúkt. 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 Smáralind. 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 Erfitt. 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 Leikari. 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 Aftur. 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 Fljóta. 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 Gult. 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 Eðli. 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 Skæri. Skæri. Muna. Muna. Mjúkt. Mjúkt. Smáralind. Smáralind. Erfitt. Erfitt. Leikari. Leikari. Aftur. Aftur. Fljóta. Fljóta. Gult. Gult. Eðli. Eðli. Vera. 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 Hava. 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 Mála. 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 Hringrás. Hringrás. Hringrás.
Hringrás. Pressa. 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 Flugvél. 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 Menga. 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 Hoppa. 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 Undarlegt. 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 Áfall. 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 Vera. Vera. Hafa. Hafa. Mála. Mála. Hringrás. Hringrás. Pressa. Pressa. Flugvél. Flugvél. Menga. Menga. Hoppa. Hoppa. Undarlegt. Undarlegt. Áfall. Áfall. Hjálm. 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 Síðan. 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 Atburður. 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 Drykkur. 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 Rigningarlegt. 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 Neitt. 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 Halda. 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 Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Náttúran. Þeginn. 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 Klassískur. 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 Hjálm. Hjálm. Síðan. Síðan. Atburður. Atburður. Drykkur. Drykkur. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Neitt. Neitt. Halda. Halda. Náttúran. Náttúran. Þeginn. Þeginn. Klassískur. Klassískur. Ski. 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 Hringur. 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 Sögulega. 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 Málið. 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 Hrista. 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 Senda. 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 Herra. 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 Guð. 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 Ráðgáta. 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 Ásamt. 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 Ski. Ski. Hringur. Hringur. Sögulega.
Sögulega. Málið. Málið. Hrista. Hrista. Senda. Senda. Herra. Herra. Guð. Guð. Ráðgáta. Ráðgáta. Ásamt. Ásamt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Snjókarl. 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 Frægur. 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 Ferð. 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 Píanóleikari. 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 Kaupsýslumaður. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Forseti. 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 Leita. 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 Kalt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Snjókarl. Snjókarl. Frægur. Frægur. Ferð. Ferð. Píanóleikari. Píanóleikari. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Draga frá. Draga frá. Forseti. Forseti. Leita. Leita. Kalt. Kalt.
Endurvinna. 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 Allir. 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 Til. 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 Happen. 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 Skýstla. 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 Veiði. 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 Þjótt. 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 Klippingu. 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 Góður. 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 Mistakast. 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 Endurvinna. Endurvinna. Allir. Allir. Til. Til. Heppin. Heppin. Skýstla. Skýstla. Veiði. Veiði. Þjótt. Þjótt. Klippingu. Klippingu. Góður. Góður. Mistakast. Mistakast. Ástæða. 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 Öryggi. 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 Samskipti. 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 Æðislegt. Æðislegt. Æðislegt.
Æðislegt. Sjónauki. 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 Skýjað. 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 Annar. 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 Umferð. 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 Yndislegt. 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 Setja. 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 Ástæða. Ástæða. Öryggi. Öryggi. Samskipti. Samskipti. Æðislegt. Æðislegt. Sjónauki. Sjónauki. Skýjað. Skýjað. Annar. Annar. Umferð. Umferð. Yndislegt. Yndislegt. Setja. Setja. Pólu. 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 Sár. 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 Bekknum. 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 Ríkur. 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 Vegur. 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 Veltu. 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 Rafræn. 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 Hestur. Hestur.
Hestur. Hestur. Sápu. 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 Benda. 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 Pólu. Pólu. Sár. Sár. Bekknum. Bekknum. Ríkur. Ríkur. Vegur. Vegur. Veltu. Veltu. Rafræn. Rafræn. Hestur. Hestur. Sápu. Sápu. Benda. Benda. Rannsók. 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 Borð. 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 Ljóð. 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 Tígristýr. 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 Fæða. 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 Flytja. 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 Máltíð. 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 Jörð. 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 Björt. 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 Gröf. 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 Rannsók. Rannsók. Borð. Borð. Ljóð.
Ljóð. Tígristýr. Tígristýr. Fæða. Fæða. Flytja. Flytja. Máltíð. Máltíð. Jörð. Jörð. Björt. Björt. Gröf. Gröf. Brenna. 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 Stað. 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 Fast. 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 Kynna. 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 Bróðir. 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 Passa. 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 Stemma. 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 Leið. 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 Örugt. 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 Þú. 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 Brenna. Brenna. Stað. Stað. Fast. Fast. Kynna. Kynna. Bróðir. Bróðir. Passa. Passa. Stemma. Stemma. Leið. Leið. Örugt. Örugt. Þú. Þú.
Kjóll. Ennþá. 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 Hlið. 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 Niður. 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 Súpa. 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 Úti. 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 Einmana. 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 Vista. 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 Venjulega. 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 Morgun. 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 Kjóll. Kjóll. Ennþá. Ennþá. Hlið. Hlið. Niður. Niður. Súpa. Súpa. Úti. Úti. Einmana. Einmana. Vista. Vista. Venjulega. Venjulega. Morgun. Morgun. Þjónusta. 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 Fela. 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 Heppni. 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 Era. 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 Skíði. Skíði.
Skíði. Skíði. Blokk. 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 Staður. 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 Frá. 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 Gleyma. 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 Þoku. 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 Þjónusta. Þjónusta. Fela. Fela. Heppni. Heppni. Era. Era. Skíði. Skíði. Blokk. Blokk. Staður. Staður. Frá. Frá. Gleyma. Gleyma. Þoku. Þoku. Vísindi. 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 Sólskin. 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 Elda. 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 Leiðtogi. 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 Ótrúlegt. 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 Berg. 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 Trúa. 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 Verslun. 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 Skrifstofa.
Skrifstofa. Skrifstofa. Skrifstofa. Bjóða. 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 Vísindi. Vísindi. Sólskin. Sólskin. Elda. Elda. Leiðtogi. Leiðtogi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Berg. Berg. Trúa. Trúa. Verslun. Verslun. Skrifstofa. Skrifstofa. Bjóða. Bjóða. Munur. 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 Alvöru. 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 Verða. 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 Sifjaður. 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 Hlýða. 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 Láta. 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 Vinstri. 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 Búðareigandi. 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 Rafmagns. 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 Hundur. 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 Munur. Munur. Alvöru. Alvöru. Verða. Verða. Sifjaður. Sifjaður.
Hlíða. Hlíða. Láta. Láta. Vinstri. Vinstri. Búðareigandi. Búðareigandi. Rafmagns. Rafmagns. Hundur. Hundur.